Na saboh-saboh masa kadang eunteuk inong tanyoe nyoe adék beu-oi magun. Beu-oi magun. Teumon bu ék ipeusu'um-su'um ata bagoe, ata bagoe sai ipeusu'um-su'um dong. Eungkôt masén ka lagée kayée tapajoh. Kok makin bagoe sai ipeusu'um biôk, meudeh ipeusu'um biôk, ipeusu'um biôk. Ka bèk deh abéh. Ka seungéh bèk. Takheun bak inong tanyoe, pakon hana kah magun? Nyoe péng beulanja sabe na lôn jok, pakon hana kah magun? Ha. Alah, ayue magun lôn beuo lôn. Nyoe watée lagée Meunyoe bak lagu taeu sie geututoe adat muda. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Kepada seorang ibu. Yang kedua, yang kedua. Ujian yang kedua nyoe Bapak terpundak kepada tanyoe lakoe. Apabila istri kita sedang mengandung, minta maaf, apabila awak inong tanyoe teungoh mengandung, jangan berikan kepada mereka barang yang haram. Jangankan barang yang haram, yang syubhat bék tajok keu awak inong nyang teungoh mengandung. Pakon? Efek sampingnya nanti, aneuk tanyoe watée lahé keunoe u bumoe, beuna até di bidang agama. Apabila istri yang sedang mengandung, kita suplai mereka dengan barang yang haram, maka nanti abang lôn tuan ban bandum, aneuk ketika lahé u permukaan bumoe nyoe, susah tapeurunoe tentang agama. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, berusahalah di ketika kita istri sedang mengandung mencari rezeki yang halal. Bék meunang meu'en chip jok keu inong. Geuhnyan. Lôn galak meu'en chip Teungku na raseuki biôk jeuet lôn bloe eungkôt bék. Maho cit kumé nyoe. Pajoh keudroe. Ata meu'en nyan jinoe dak tatam tak hana cit awak nyoe deungoe lé. Nyoe adék-adék lôn tuan, kalau bisalah dék nyoe jangan kalian ka jeuet piôh dék. Judi tak menjanjikan kebahagiaan bagi pemainnya. Nyoe 20 thon ukeue singoh, nyoe gampông tanyoe nyoe bak tanyoe dék. Bak tanyoe. Meunyoe lalée tanyoe ngon nyoe kiban keuadaan, anco gampông tanyoe ukeue nyoe singoh. Maka kalau bisa piôh-piôh, peusapat péng untuk jeulamé awak nyoe. 20 manyam, 30 manyam, oh, nyoe 3 juta 300 jinoe simanyam. Meunyoe hana awak nyoe peusapat inong, pat awak nyoe cok singoh. Hana teumé inong. Sapat-sapat nyan dong. Kamoe na meunang sigoe-goe Teungku. Meunang awak nyoe nyan sama artinya kita itu menganiaya teman kita yang lain. Cina hai tem talo yi. Saboh sen hai tem talo Cina, lugi, lugi, lugi kheun. Awak nyan beumeunang sabe beuna péng. Ayo. Jadi apa bapak, abang-abang lôn tuan ban bandum tanyoe dék nyang ka meukeuluwarga dék, jangan suplai istri kita yang sedang mengandung dengan barang yang haram apabila kita berkeinginan anak kita menjadi anak yang soleh dan yang salehah di kemudian hari. Ayo. Yang keulhèe. Ujian yang ketiga yang mesti dilewati oleh seorang ayah untuk mencapai anak yang saleh. Kita seorang suami dilarang keras membentak teunak peurumoh yang teungoh mengandung. Han geubi. Pakon jeuet lakoe nyang awai geupeuingat dalam agama tanyoe? Bék teunak peurumoh, bék dot awak inong teungoh mengandung nyan. Pakon? Karena agama tanyoe bang tahu betul bahwa ureuëng inong nyang teungoh mengandung le ék minyeuk jih. Meunyék-nyék jih. Kadang-kadang sabab nyoe adék-adék nyang gohlom meukawen awak nyoe hana tom awak nyoe rasa kamoe nyang ka meukawen nyoe nyang ka lheueh kamoe alami. Na saboh-saboh masa kadang ureuëng inong mengandung nyoe jih banci geutanyoe lakoe. Benci geutanyoe lakoe. Toe ngon tanyoe beu-beu até. Toe ngon gob jeuet, toe ngon tanyoe han jeuet. Kadang-kadang toe tanyoe inan deuh geudeh lom, meugah bée rukok, beu-beu até gob. Nyoe inong meunyoe hana gét-gét tapeutimang deh, nyan hana gét-gét tapeutimang. Kebanyakan seorang istri yang sedang mengandung nyoe keunong taleuek bak lakoe karena suami tak mengerti tentang keadaan istri yang sedang mengandung. Nyoe kon keumauan inong tanyoe deh. Nyoe pelajaran untuk awak nyoe nyang mantong muda-muda. Singoh awak nyoe meukawen, ketika mengandung aneuk, termasuk nyoe dai deungoe malée ngon lôn teuk. Termasuk ngon lôn tuan. Gobnyan geutinggai peurumoh teungoh mengandung. Karena efek nyoe keuh. Karena efek nyoe. Makanya adék-adék, na saboh-saboh masa inong nyan banci-benci jih keu tanyoe lakoe. Inan beusaba tanyoe. Nyan keu keumauan inong watée nyan. Nyan keumauan daripada anak kita sendiri yang na dalam kandungan daripada ibundanya itu. Hai kan? Umpama enteuk ipeugah bak tanyoe lagée nyoe, nyoe malam nyoe bék éh lam kama, hana masalah, éh i luwa tanyoe. Mita ubat nyamok ju bak keudè. Nyang beuleu ju mita, beuleu, dua boh kotak ju mita. Bak pakon, nyan treb, nyan treb. Trok lalée. beuleuen na. Beu-oi kalon tanyoe. Tapi kalau hana sadar tanyoe watée nyoe dek bahwa itu bawaan daripada anak kita, kon roh tateunak inong ah. Dalam be, meu teuga. Be kah mangat that? Aséng doi ka. Awak ma ri. Neuleuh kon nyoe teubiah ba tanyoe. Padahai kon keumauan inong tanyoe. Na kadang-kadang masa-masa inong tanyoe meungandong dek. Nyoe kon untuk bapak-bapak, bon untuk adik-adik lôn nyang keuneuk-keuneuk meukawen dek. Nyoe persiapan untuk awak nyoe dek. Kalau seandai singoh na kejadian lagée nyoe leubeh gét pudeb honda beurangkat woe rumoh mak tanyoe judi ai lé. Bék beurah-beurah mak tanyoe hana ibi éh lôn toto inong lôn mak bék lagée nyan. Sebab anteuk Aib nyang na lam keuluwarga tanyoe, peue mantong nyang teujadi lam keuluwarga tanyoe, dak jeuet bék geuteupeue lé ureuëng chik tanyoe. Nyan jih. Nyan tanyoe ka dewasa, kita seorang suami akan menjadi calon seorang ayah di masa yang akan datang. Beudewasa tanyoe. Nah ya, na saboh-saboh masa kadang eunteuk inong tanyoe nyoe adek beu-oi magun. Beu-oi magun. Teumon bu ék ipeutu'um-tu'um ata baroe tai ipeutu'um-tu'um dong. Ungkok masen ka lagée kayée dah baju. Kok maken bak usai, peutu'um biôk, meudeh peutu'um biôk, peutu'um biôk. Ka beh deh abeh ai. Ka seungeh beh ai. Takheun bak inong tanyoe, pakon hana kah magun? Nyoe péng beulanja sabe na lôn jok, pakon hana kah magun? Ha. Alai ku magun lôn beuo lôn. Nyoe watée lagée nyoe tanyoe bék beungéh, nyang lagée kayée aju pajoh ilée. Saba-saba, peuteun-peuteun até tanyoe deh. Inoe keuh kesabaran seorang suami dibutuhkan ketika istrinya sedang mengandung untuk kita jaga anak kita yang ada dalam kandungan itu sendiri. Makanya lagée nyoe kheun, kheun lagée nyoe. Saba sidroe ureuëng lakoe, saba sidroe lakoe watée inong teungoh meungandong beusadub ngon saba ureuëng jak u Tanoh Suci. Beusadub. Bagaimana sabar kita datang ke Tanah Suci? Nyoe ibu-ibu, kakak-kakak lôn tuan abang. Tanyoe kadang dalam buleuen nyoe ka meutuwah tuboh na panggilan jak umrah u Tanoh Suci. Ingat bang, kakak, untuk jak u Tanoh Suci nyan, han sép ngon péng mantong jih. Tapeusiap saba nyang luar biasa di kampong tanyoe nyoe. Bék tapeusiap ngon péng 5 juta nyang tamé. Le daftar teungku, lah ka lheueh kamoe jok péng 35 juta. VIC teungku, kamoe mé péng 10 juta untuk beulanja kamoe trok keudeh u Arab Saudi. Hana sép ngon péng. Besar yang paling kita butuhkan di sana, bawa kesabaran dari kampung halaman kita ini untuk trok tanyoe keudeh. Sebab watée trok tanyoe keudeh, bang, posisi kita sama. Hana watée trok keudeh tanyoe ketua pemuda. Hana pangkat tanyoe trok keudeh. Nyoe besti lôn tuan. Soe teupeue kadang enteuk. Mudah-mudahan beuteupilih dan dak jeuet. Gurée lôn tuan nyoe kon keuneuk jeuet keu pengacara gurée nyoe. Lôn deungoe bahwa nyoe na jeuet keu pengacara gurée nyoe. Kadang tengok ék jeuet keu pengacara, mudah-mudahan pangkat dan jabatanmu itu, guru, bisa membantu kami-kami yang lemah ini yang membutuhkan bantuanmu. Dan mudah-mudahan juga pangkat dan jabatanmu itu nanti dapat menyampaikanmu ke surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe singoh, nyoe peureulée lôn peugah kon nyan. Nyoe peureulée lôn peugah, trok keudeh u Arab Saudi, tanyoe teungoh tawaf. Hana iteupeue lé awak nyan pengacara-pengacara. Tentara, pangkatnya itu tinggi, hana muphom awaknyan. Aléh teungoh mangat tatawaf-tawaf singoh bang. Trok keudeh tanyoe u Tanoh Suci. Igilo ceumeukam tanyoe lé awaknyan. Lileh, lileh. Oh ya Allah, pakon tang nyan ta igilo. Nyoe bék teuh adot ureuëng gilo. Bék teuh tangah, hana kateupeue lom pengacara kah? Pengacara di gampông tanyoe, bang. Gampông tanyoe. Buta kah? Bék lagée nyoe. Kiban cit, kembalikan kesalahan orang lain itu kepada diri kita sendiri. Bub igilo lileh. Ya Allah, dak entang laén igilo hana brat dak lagée nyoe, ya Allah. Nyoe tang nyoe meunyum tok, ya Allah. Tapi hana masalah, ya Allah. Kadang pernah lôn gilo gaki gob i gampông dilée. Bukankah saya sampai ke sini, ya Allah, untuk membersihkan dosa dan kesalahan yang pernah kulakukan di kampung halamanku? Mungkin dilée kadang igilo, lôn gilo gaki gob, jinoe igilo teuma lôn lé gob. Sabar tanyoe, watée nyan takembalikan kesalahan itu pada diri kita. Jadi hana beungéh tanyoe keu awak gilo. Hana beungéh tanyoe keu ureuëng gilo. Hana beungéh. Oh, kadang teungoh tacôm Hajarul Aswad. Tanyoe teungoh tacôm Hajarul Aswad. Tanyoe anggota DPR inoe di gampông. Itapih bak kudok tanyoe. Lé awak badu itam nyan, biang. Takalon ma geuh. Bék. Bék. lagèe nyan. Kembalikan persoalan itu kepada diri kita sendiri, "Ya Allah, gohlom kuteumeucom ka dihayak tangkurak lôn, ya Allah." Lagèe nyan. Ka itapi ulèe lôn, nyoe mungkin kadang di gampông pernah kutapi-tapi, kuteukok-teukok, kupéh-péh ulèe gob. Maka trok keunoe gob pun icukée-cukée tapi-tapi ulèe lôn. Lagèe nyan, itapi-tapi tu nyan. Nyoe. Tapi ha. Peue nyan tipék, peue nyan? Lagèe nyan. Atau kadang dek singoh ibu bapak, tanyoe trok Danau Suci, sudah siap kita melakukan ibadah umrah atau ibadah haji. Tanyoe nyan na tapuwoe oleh-oleh untuk kampung, untuk u gampông, untuk tajok bak yah wa nyoe, nyoe boh musabah, tanyoe boh musabah, tasbih, tasbih. Sudah kita beli itu, na meu-50 neuk. Ridak lagèe nyoe na tabloe kadang teuk meu-30 ôn. Niet até tanyoe cit kana watèe nyan. Nyoe ridak nyoe, nyoe ridak nyoe kujok bak nyoe siôn, kemudian bak nyang cut nyoe siôn, kemudian bak yah wa nyoe siôn, bak nek nyoe siôn, kemudian bak nyoe siôn, untuk tabaju-tabaju, jok bak teungku nyoe siôn. Kemudian boh tasbih cit kana lam até tanyoe, nyoe kujok makcik nyoe sineuk, jok bak nyoe sineuk, kemudian bak po nyoe sineuk, bak cupo nyoe sineuk, bak mayuk nyoe sineuk, bak mak wa nyoe sineuk kujok, nyan cit kana. Kana. Ngon ciriek kunieng-kuneng nyan kana tanyoe ka tapasoe nan. Ciriek-ciriek kuneng nyan. Nah, ya. Ka tapasoe keunan na glah bebe induk aki nyan pih kadang padit lusen tapasoe keunan. Teungoh mangat watèe nyan tanyoe nyang tamé barang tanyoe ibu bapak, tapeuduek bak saboh teumpat. Silap mata tanyoe bang. Gadoh, gadoh. Ban takalon hana lé. Nyoe bèk tateunak gob inan. Bèk takheun bak ayah i, "Oh, ma, di Arab na cit. Cocok ata gob." Bèk, kembalikan kesalahan itu kepada diri kita sendiri. Tanyong tanyoe bak lakoe tanyoe, "Ayah i, pat tah tapeuduek bunoe? Ransel tanyoe pat? Hom, pat kapeuduek? Kupeuduek inoe hana lé kiban." Alah kakeu hana lé kakeu, bak kong peulaén, kadang tanyoe dilèe na tacok ata gob i gampông. Tapi oh cit, rantang awaknyan meuseujid oh nyan lôn cit tukang puwoe. Keuneuk lakoe tanyoe, nyang grek si pulan oh nyan lôn cit tukang puwoe u rumoh. Oh, na cit tanyoe ma peue hana. Nyang tundak beusoe i rumoh na ata gob, ata gob, ata na tanyoe, ata gob ma. Oh, ka jeuet. Kemudian watèe woe tanyoe u gampông keunoe kakak, apapun yang terjadi di kota Mekah terhadap diri kita, jangan ceritakan kepada orang lain. Pakon? Bila kita ceritakan, sama artinya kita membuka aib kita sendiri. Bèk cerita. Bèk enteuk trok ureueng syedara tanyoe jak peusijuek tanyoe jak peugah bak awaknyan. Ah, nyoe hana oleh-oleh, oh, ka icok lé gob. Peuduek inan silap dong gadoh. Bèk peugah nyan. Ureueng nyang muphom dia akan tahu. Lam até roh ikheun, ka awai tacok ata gob, hai cok ata tanyoe. Nyoe ujong nyan tu. Jangan kita membuka aib kita sendiri. Beulagèe nyoe keuh saba tanyoe bapak adik di ketika istri kita sedang mengandung. Na saboh-saboh masa kadang hawa inong tanyoe nyan keu boh u muda, boh u muda. Nyan meunyoe teungoh hawa jih keu u muda, hana ipeuduli tanyoe ban tawoe i blang, ban tawoe i neuheun. Hana ipeuduli. Teutap ilakèe. Meugreb, meugreb ilakèe. Ayah, hai, lôn hawa keu boh u muda. Singoh beungoh jeuet, singoh beungoh han lé lôn cit, malam nyoe hawa lôn. Nyoe paksa dek biôk lheueh manoe teuk jak mita bak u muyueb nyan cok ju meusaboh. Lakèe bak po i cok saboh jok bak awak inong tanyoe. Nyoe hana meurujoh-rujoh i babah singoh. Nyan lilèh i babah i. Hana bak u muyueb daerah lôn teungku kiban, ék ju sibak, peuruet saboh mu. Lôn hana carông teumeuék teungku, cok sinto peuudép koh ju sibak. Cok meulèe boh mu peuduek ikeue jih hanyoe pajoh. Gèt nyan laju. Aji peuseutôt biôk, kalau mungkin tapeuseutôt, tapeuseutôt. Sebab na saboh masa dek, inong tanyoe nyoe kadang-kadang mengidam itu bawaannya hawa keu boh kurma. Nyoe nyang agak meukarat tanyoe. Ilôn bang, ilôn adek nyoe. Kon dalam buleuen puasa hawa keu boh kurma, pak keu tacok ya Allah ya Karim. Meudi Arab hana imuboh boh kurma. Akhirnya lôn mita di Banda Aceh meuteumé watèe nyan. Bak Indomaret watèe nyan lôn teumé. Dalam ka plôk-plôk keu nyan. Bloe keu nyan, puwoe keudéh. Meunyoe hana meurujoh-rujoh i babah hai. Untông hana jadèh meurujoh-rujoh i babah. Makanya adek-adek teungoh watèe meungandong awak inong dek, beugöt-göt that dek. Seringlah duduk dengan orang tua-tua. Duek ngon nek-nek tanyoe, duek tanyoe ngon acut-acut tanyoe, ngon yahwa-yahwa tanyoe. Peugah pengalaman tanyoe, karena mereka lebih tahu tentang hal ini, mereka lebih dulu merasakan tentang keadaan, bagaimana keadaan ureuëng inong teungoh mengandung, supaya jangan silap tanyoe, bèk salah cok langkah tanyoe. Nyoe keuh pelajaran bagi awak nyoe. Hadirin.